Bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bosan tur ricamente. Tur cu ta online. Welcome, welcome. YouTube. Facebook, welcome, welcome. Dios bendiciona boso ricamente. Amen. Welcome ariba Ruta 21 y awenochi nos ta riba of na Stacion 12. Dios ta bon. All right. Bonochi, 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 ruman Eric Davelaar, ruman Maria tambe kinan. Welcome, Dios bendiciona boso ricamente. Nan tur ta for di YouTube. Welcome, welcome. Share nos live streaming pa mas hende por conecta. Yalkun, bendicion, bonochi. Welcome, welcome. Mi ta wak Jorge tambe online. Thanks pa e bon trabou. Mañan nos ta on on den e cas di Dios. All right. Very good. Ok, ban rapido riba algun cosnan. E prome cos ta cu awe meinta trempan m'a wòrdu e shock cu e noticia cu nos ruman Linda Nieuwkerk a bai pa ta cu Señor. Bon, el a el a bai cas, el a bai cerca Señor, ta un bon noticia, pero esaki ta un ruman hopi stima, hopi lief, un ruman cu ta echt stima Señor, un ruman cu nunca a laga su edad ni nada strobele di sirbi Dios. Y ya, el a, awe meinta nos haña noticia cu el a bai pa ta cu Señor. Well, nos ta pidi boso oracion pa nos ruman Rene, casá cu a keda atras cu e yunan y henter e famia, y di mes nos tur tambe cu a encariña cu ne masha hopi mes. Nan ta ta nan ta hendenan stabil den Cristo, nan nan ta bin constant na iglesia. Mi ta corda con e ushersnan ta prepara e banki chikito pa ruman Linda por hisa su pia pone riba dje. Anyway, ta hendenan echt bon hende. En todo caso, nos lo laga sa over di e condolencia y entiero. Y tur cu ta online, cu sa di ken mi ta papiando, forsa y consuelo pa boso tambe. So, esaki tabata un noticia un tiki fastioso e meinta, pero nun banda e bon ta cu el a bay pa ta cu Señor. Dus el a haña un promotion, e ta awor echt na cas. Den nomber di Jesus. Bueno, anos ki bou tin pa sigui, nos tin cu sigui pusha bay padilanti. Y ya, such is life, anen ta bisa, ok? Bijbel ta mustra nos bon cla, den un forma hopi cla, cu morto ta spera tur hende. Pero Bijbel ta mustra nos tambe cu morto no mester gara nos di sorpresa y morto no mester ta e enemigo di mas grandi ni nada dje cosnan ey. Y nos a vence tur esakinan den Cristo Jesus. Nos a vence morto, nos a vence fierno, nos a vence mundo, nos a vence enemigo, nos a vence hasta nos carni. E bida eterna cu nos a hereda y e hecho cu nos ta yunan di Dios ta un tremendo bendicion. Y nos a hañ'ele no merecidamente, pero pa gracia. Asina e ta. So, regocija den bo cana cu Señor. Momentonan manera esaki ta pone nos corda con importante e ta pa e pa nos ta gradecido na Dios pa e salbacion cu nos tin aki. Amen? Gloria na Señor. Bueno, nos ta sigui. Manera bo san sa, nos tin e Bible Reading Plan afo, den tur forma, den tur idioma, tur caminda. Nos tine hasta printed, den sentido di copia, hard copies. Ayera nos a partiele den, antayera nos a partiele den Hour of Power. E ta disponibel ke tu bai na iglesia. Djadumingu si bo bini of prome ke esei, bo ta hañ'ele na iglesia ku bo por pick up unu pa lectura di e Palabra di Dios. Esaki nos a ponele den e private group pa anima tur hende pa cuminsa lesa e Palabra di Dios. Alright? So, nos ke di berdad encurasha tur hende pa ta lesadornan di e Palabra, y si bo ta lesador di e Palabra, e siguiente cos ta pa bo ta un hacidor di e Palabra tambe. Y manera mi a bisa caba, e ta Testament Bieu y Testament Nobo hunto, y for di Testament Bieu nos a pone e bukinan. di poesianan, pero tambe bukinan di sabiduria, huntu den tur esaki. Manera esaki ta un ehèmpel, ora bo wak bo ta mira Juan, Salmo i Proverbiosnan unu. I asina e ta bai. Right? So e ora ei probechá esaki i den un aña lo bo kaba di lesa e Palabra di Dios. Si bo ta nobo den e Palabra di Dios, nos ta konsehá lesa Beibel den 90 dia. Esei ta un plan tambe ku nos a pone den e grupo privá di e Bible Reading Project, e proyekto di lesa Beibel, oke? Nos ta hopi serio i vooral tambe preokupá pa e pueblo di Dios ta lesadónan di e Palabra di Dios. Amen? Hopi, hopi importante. Next, nos tin e movie night ku ta e tin un meta kuné tambe, Raising the Bar. Esaki ta un true story. E ta bai ta na ingles, subtitulá na spañó. Idioma no ta un barera. E kosto ta einanan i bo ta haña koi kome, koi bebe kuné. E ta nèt un siman despues di ayuno, dus e ta safe pa kome tur esaki, etcetera, etcetera. E ta bai ta pafó den e arena di GSCC i pafó einan manera bo san sa e ta cozy, tin komunion entre e rumannan, bo ta bini ku bo hendenan, ku bo famia, bo invitadonan, e ta bai ta bon manera semper. Di mes e zonido ta bai ta bon i tambe e loke ta visual tambe manera semper nos ta percura pa esaki ta hopi bon, ok. So no keda sin bini i e meta di e movie night akinan ta pa evangelisa manera semper, pero tambe e ta pa nos suavisa e kosto di e kampamentu kual ta Kampamentu Gilgal. Nos tin e fechanan aki i tin un dia extra pa motibu di e fakansi di muchanan. Dus e ora ei nos ta ègt hasiel un tempu di famia pa bai pariba yanan e deseo di tur aña, e ultimo 17 añanan nan ke keda un dia mas, nan ke keda un dia mas. Anto pa kuestionnan di logistika no tabata por, pero awor si por. Dus nos ta bai un dia promé i nos ta bai kas bèk e djadumingu, ok? E ta bai ta Kampamentu Gilgal, un teritorio en bes di un nòmber di un personahe bíbliko. So e ta bai ta poderoso. Amen? So, no pèrdele. Kiko mas nos tin? Nos tin tambe invitado djadumingu awor ku lo bai prediká. Na mi pone esaki promé si. Meinta nos ta bai tin boso sirbidó i nos lo bai papia ku tuma teritorio ta kuminsá den nos hogarnan promé. Ok, Dios ta ordená nos promé, nos kurasonnan promé, siguiente ta nos hogarnan promé ku mas ekspanshon bini. I ta trahando riba e predika i kaba, awe mi a kuminsá traha riba dje. Dus esei ta bai ta meinta i e ta bai ta poderoso, no pèrdé. Pero anochi tambe ta bai ta poderoso, nos ta bai tin profeta Abraham Laisina meimei di nos. Fuera ku e ta un adorador ekselente di Señor, Den spiritu i bèrdat, e ta un hòmber dje Palabra, i e ta un hòmber profétiko. So no pèrdele, e ta bai ta poderoso djadumingu awo na GSCC. Anto ku esei nos ta sera dos siman, dos fase di ayuno, anto e ora djaluna nos ta kuminsá e ora ku e fase tres, e último fase di e ayuno, anto esei ta esun di awa kompletamente. Rumannan, si bo tin kondishonnan médiko, bo por keda riba líkido di fruta i bèrdura. Si bo no por ke líkido trobe pa kuestionnan di salud, bo por kue e fruta i e bèrdura ei, hasi el e semi líkido, semi duru, pero no no bai eksponé bo salud, no bai eksponé bo kondishon, komo ta bisa, si bo ta bebiendo sierto medisinanan ku tur e kos ei. Nos nos ta bisa yori usa sabiduria, ok? E ta hopi importante. Pero esnan ku por, esnan ku ta veterano, djaluna nos ta kuminsá riba awa kompleto e ora, bai te djadumingu. Si ta awor bo ta bai drenta den e parti di awa pa promé bia, nos ta konsehá warda tres dia di awa, e último tres dianan di e fase tres, riba awa, anto eri bo ta ekstendé e líkido di fruta ku bèrdura, ok, pa bai poko poko. Otro aña e ora ei bo ta wak si bo por bai full e shete dianan e ora. E ta un proseso, e no ta un dos tres, ok. Klaro, bo tin semper hendenan. Revolushonario mene mi persona, ami a bai shete dia di bia, vum! Bo komprendé? Pa mi eksperensia kiko ta, i e tabata di gran bendishon. Bo tin hendenan asina tambe, pero atrobe, no ta tur hende su fe ta n'e mesun kaminda. Alright? I Dios ta bisa, Ora bo yuna. E no ta bisa yuna asina aki. E ta bisa, Ora bo yuna. Ok? Bueno. Nos ta kla pa kuminsá e anochi aki. Nos ta bai den e Palabra di Dios. I promé ku esei, mi ke bai un rato asina i ora riba e promesanan ku ta bini ku e ayuno. I di bia mi ke pone e e ambiente, laga nos bisa, di adorashon. I manera mi ta bisa semper, prepará un mesa, un stul, un kaminda, un lugá privá, kaminda bo por dediká Tempu ku Señor, i foral ora nos ta riba Ruta 21, e ta importante pa bo por ta den bo closet privá, bo bo tempu privá ku Dios, i etcetera, i etcetera. Amen? Dus laga nos habri anochi ki ofisialmente i nos ta bai ora riba e promesanan di ayuno i dje nos ta bai hasi loke nos a bin ta hasi ultimamente, ok? Tata, den e nòmber di Hesus, danki pa e anochi kinan, danki pa e tempu di ayuno kinan, danki pa fortalesé nos, Tata, riba Ruta 21, e ayuno di 21 dia. Mi Señor, tur ku ta online awor kinan, even esnan ku lo bini despues, i ta online, mi Señor, nos ta pidi Bo pa abo obra grandemente i poderosamente, mi Señor, den e nomber di Hesus, den bida di kada persona. I Señor, den e tempu di ayuno ta bin promesanan, promesanan hasí, Señor Dios, for di loke Bo ta yama e berdadero ayuno, Isaías 58. I awenochi, mi Señor Dios, nos ta na Bo danki ku nos por para ketu riba e promesanan aki, segun Bo ta yuda nos alineá nos kurasonnan i alineá nos hogarnan, nos ta konfia ku al mismo tiempo e promesanan aki ta lòs, mi Señor, i tan ta manifestá nan mes, Tata, den nos bidanan den e nòmber di Jesucristo, mi Señor. Tata, danki pa kita e kadenanan di maldat den e nòmber di Jesus, i pa lòs e kabuyanan di e yugo den e nòmber di Jesus, pa duna libertat na esnan oprimí, pa Kibra tur yugo, pa parti, Señor, nos pan, Tata, ku esun ku tin hamber, pa trese e pobernan ku no tin kas den un kas, pa ora, pa ora Bo mira un hende sunú, bistié, Señor. Laga nos ta benevolente den e kosnan aki. Laga nos ta sensitivo n'esnan ku ta den nesesidat, ku otro palabra, Obra esei den nos kurason, pa nos no bira lomba pa nos propio famia, den e nòmber di Hesus. De echo, esaki ta un tempu bon pa drecha kos ku famia si tin kosnan den famia ku no a bai bon, den e nòmber di Hesus. Laga e ayuno aki obra den bo bida, den e nòmber di Hesus. Tata, pa nos lus sali manera e aurora, pa nos rekuperashon sigui mesora, pa nos wòrdu saná mesora den e nòmber di Hesus. Nos ta mara tur hende ku tin e grip aki ku ta fuerte. Nos ta mar'é, Señor Dios, den kurpa di esnan ku ta sa ataká dor di esaki. I nos ta deklará, Señor, ku for di ayuno ki nan orando pa nan, Pero den e ayuno aki tambe ku nan rekuperashon lo sigui mesora, mi Señor. Pa hustisia bai nos dilanti, pa e gloria di Señor lo ta nos protekshon di patras. I ku ora nos yama, mi Señor, lo bo bira i kontestá, Señor, mesora, Señor Dios. Lo ku nos lo sklama i lo bo bisa, Ata mi aki, ku nos lus lo sali den skuridat. I tiniebla no no lo bira manera merdia den e nomber di Jesucristo. Danki Señor. Nos ta gradisi Bo pa Bo guia continua mi Señor. Cu Bo lo satisface nos lugarnan Señor kima dor di solo mi Señor. Cu Bo lo duna forsa na nos wesunan mi Señor. Cu nos lo ta manera un hofi bon mua Señor Dios. Tata, den e nòmber di Hesus. I manera un fuente di awa ku su awanan no ta kaba, Tata, den e nòmber di Hesus, Tata. Señor, nos lo traha riba ruinanan antiguo di nobo, mi Señor Dios. Lo Bo lanta fundeshinan antiguo, mi Señor, den e nòmber di Hesus. I nos lo wòrdu yamá esun. I lo bo wòrdu yama esun ku ta drecha e kibrá den e muraya, den e nòmber di Hesus. Tata, danki, Señor. Esun ku ta drecha e kayanan unda hende por biba, Tata, den e nòmber di Hesus. Tata, danki pa tur, tur e promesanan aki, Señor, den nos bidanan, den e nòmber di Hesucristo. Aleluya. Si bo ta akinan, type amen pa mi den e comment box. Type amen i deklará ku e promesanan aki ta un echo den e nòmber di Hesucristo. Danki, Señor. Danki, Tata. Type amen pa mi si bo ta online. Type amen pa mi den e nòmber di Cristo Hesus. Haleluya. Gloria na na bo santu nòmber, mi Señor. Danki, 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 Señor. Anos ta bai di bia den e e slidenan ku mi a prepará akinanan pa e anochi aki. I e tema di awenochi, manera nos a bisa na Stashon Nuebe, ta orashonnan di, òf altarnan di orashon, sòri, altarnan di orashon den e nòmber di Jesucristo. Amen. So nos ta bai di bia den e Palabra di Dios. Gloria na Señor. Kinan nos ta mira e e dus altarnan ta algu den Skritura. Ya, anto esaki ta kaminda Dios ta enkontrá ku su pueblo. Ya, esei e altar eigenlik ta representá. Laga nos ban wak den Génesis 12, versíkulo 7, pa nos establesé esaki for di e Palabra di Dios i di e forma ei nos ora konforme e Palabra di Dios den e nòmber di Hesus. Dus nos ta mira kinanan den Génesis 12, 7, e ta bisa, Einan Señor a paresé na Abram i a bis'é, E tera aki lo mi duna bo desendientenan. I Abraham a traha un altar einan na onor di Señor ku a paresé na dje. Dus akinan bo ta mira ku un altar ta un lugar ku Dios Tin enkuentro, Dios ta paresé, Dios ta manifestá su mes ku su pueblo. That's how it is. Amen? Den e nòmber di Hesus. So, um, ban type altar si bo kier un bida di orashon mas profundo, ok? Ban type altar. Alright? I nos ta ora di bia, Tata, den e nòmber di Hesus, hala nos mas i mas serka di bo, mi Señor. I laga nos usa e herramienta di orashon, Señor, pa nos hala serka di bo. I Señor, e altar aki no ta blòki, no ta un skina, no ta no ta un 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 algu, Señor Dios, di material. E e tin ke ber ku nos relashon ku bo i e tin ke ber ku nos kurason dilanti di bo, Señor, den e nòmber di Hesus. E lugar di enkuentro ei ta e altar. E ta e momento ku nos ta baha nos kabes i rekonosé ku bo ta Señor i ku einana nos ta buska di bo presensia, den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. Danki, Tata. Hala nos mas serka, mas i mas serka di bo, den e nòmber di Jesucristo. Batay pa altar, tay pa altar. So nos ta bai ta dinámiko awenochi atrobe, den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. E altar, pues, ta un lugar pa topa ku Dios, un lugar di entrego, un lugar pa bai djakuerdo ku Dios, pero ta un lugar pa kòrda kosnan tambe. Right? Hopi importante. Ban den Génesis 35, versíkulo 1. Alright? Gloria na Señor. E nan ta bisa, Génesis 35, versíkulo 1, Dios a bisa Jacob, drecha pa bo bai biba na Betel. Traha na e lugá ei un altar pa mi, e Dios ku a aparesé na bo tempu bo tabata hui pa bo ruman Esau. Alright? Dus, um, hopi importante. So, si bo kier tempu konsistente ku Dios, dis primi e amor pa mi, gloria na Dios, i nos ta bai pidi Dios pa nos wòrdu instruí dor di dje, siñá dor di dje, pa nos tin e disiplina di enkontrá kuné diariamente. Right? Akinan bo ta mira ku asta Hakòb tabata tin tempunan di altar kuné. Amen? Den e nòmber di Hesus. Tata, Nos tin deseo di tin tempu konsistente ku bo. Nos ke tin e disiplina di kontinuamente, den e nòmber di Hesus, di tin tempu pa bo, di pa i pasa tempu ku bo. Siña nos, mi Señor, hasi esaki den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. Nos ta na bo danki pa tur kos ku nos ta siñando awenochi, den e nòmber di Hesus. I bendishoná esnan ku a bini online despues, Tata, i laga nan forma parti, Señor, di e tempu aki, Tata, na Stashon 12 riba Ruta 21, den e nòmber di Hesus. Aleluya. Altar semper ta bin promé. Promé ku Dios move públikamente, e ke pa nos tin tempu kuné den privá. Right? Dus altarnan ku tin ke ber ku tempu privá ku Dios, yes, manera nos a wak awor ei, nos a wak ku e altar ta pa bo enkontrá bo mes ku Dios, kaminda Dios ta manifestá no mes, su mes na bo. E ta un lugar di entrego, e ta un lugar di bai djakuerdo ku Dios. Dus bo ta mira Jakòb mester a bai djakuerdo ku Dios kaminda n'e altar i nan e tabata papia kuné. Right? Dios ta trese kosnan na memoria tambe manera nos a wak kaba. Gloria na Señor. Ah, ta primi e koki. Ok. So, promé ku Dios bai move ayafó pa bo, e ke move paden, den privá, den e sekreto, den bo bida. Dus, e ke tin tempunan privá ku bo. Right? So, altar semper ta bin promé ku kalke avanse eifonan. Alright? Nos ta bai den Éxodos 17, 15. Exodus 17, 15. Disculpa mi pasobra ora e ayuno dal aden mi ta perde e articulacion un poco. Y di mes bo ta cansa mas trempan cu normal den dia. Yes? Dus bo tin Exodus 17, 15 y e ta bisa, Y e ora ey Moises a lanta un altar y a yam'é, Señor ta mi bandera. Alright? Gloria na Señor. Ban back na e slide. So, um, skibi pa mi, prome ku yun bataya, mi ta lanta un altar. Before the battle, I built the altar. Dus prome ku bo bai hasi kiko ku taifonnan, Buska kara di Dios promé ku otro palabra. Señor, laga nos pone, Señor, bo bo reino i bo hustisia na promé lugá. Laga nos buska bo reino i bo hustisia na promé lugá, Señor, promé ku nos bai yun bataya, promé ku nos bai konkistá kalke teritorio. Laga nos pone prioridat Ariba bo presencia, mi Señor. Den e nomber di Jesus. Before the battle, skibié, I build the altar. Promé ku e bataya, mi ta lanta un altar. Mi ta, sí, krea un altar. Un tempu ku bo ta bai i buska e presencia di Dios. Amen. Asina e ta. Gloria na Señor. Yuda nos, Señor, pone abo komo prioridat den e nomber di Jesus, mi Señor. Yuda nos, si tin kalke área di terkedat den nos ku ta para kontra di esaki, Señor, nos ta reprendé esaki i nos ta pidi Bo pa Bo tuma espasio den nos bidanan, den e nòmber di Jesucristo. Danki, mi Señor. So, altar, e ta alineá bo kurason, e ta pone bo kurason bai na un lugar di ta di akuerdo ku Dios, right? Dus kiko e altarnan ta? Altarnan ta realineá. Yes, e ta, laga nos bisa, stabilisá prioridatnan, deseonan i motivashonnan. Djarason nos a wak e versíkulo ku ta bisa ku Señor ta duna bo e deseonan di bo kurason, pero promé ke esei e ta bisa deleitá bo mes den Señor i e ora ei e lo duna bo e deseonan di bo kurason. So, ora bo deleitá den Señor, e ta kue bo kurason kambi'é. E ta transform'é. Anto kiko e ta hasi? E deseonan di dje awor ta bira bo prioridat. E deseonan di dje awor ta bira bo deseonan. E motivashonnan di dje awor ta bira bo motivashonnan. Anto e ora ei e ta duna bo e deseonan di bo kurason, pero promé deleitá bo mes den Señor. So, loke mi tin ka tempu den dje, ya, esei ta bai goberná mi. Esei ta bai forma mi. Ok? I, i nos tin wak esei bon. P'esei Mateo 6:33 ta bisa, Buska e reino di Dios i su hustisia promé, i e resto lo bin di mes. Nos a wak siman pasá meinta e kon Dios ta un Dios di e promé, e primisia, e promé. E, e, e ta e promé mandamentu, e promé amor, ya? Pone e reino di Dios i su hustisia promé, buska promé. Amen? So, type pa mi, promé, first, si Dios ta promé den bo bida, den e nòmber di Hesus. Haleluya! Tata Santu, nos ta pidi Bo pa Bo realineá nos kurasonnan bèk na Abo. Pa Abo, Señor Dios, yuda nos bai djakuerdo ku Bo, pa nos kana den e òrdu di e Reino di Dios. No laga nos kana ariba nos mes. No laga nos hasi, Señor Dios, kosnan ariba nos mes. Den e nòmber di Jesucristo. Señor, pone Bo man ariba nos i alineá nos ku Bo, den e nòmber di Jesus. Asina mes, promé, first. Amèn, den e nòmber di Jesus. Asina mes, Henry. Asina mes. Gloria na Bo santu nòmber. Nos ta mira ku altarnan ta krea outoridat spiritual. Ora nos ta di akuerdo ku Dios, ora nos akuerdo ku Dios wòrdu restorá, nos orashonnan, ki nan ta bira? Nan ta bira efikas, nan ta bira efisiente, nan ta bira poderoso, ku otro palabra. Yes? Nos ta bai lesa Santiago sinku dieseis, un dise kinanan. Aha. 5:16. No esei so, ora bo ta boi preshon, pas ta bini na bo kurason. Dus pas ta remplasá e preshon, e ansiedat. Right? Pero bo fe tambe ta bai krese i e ta bira mas fuerte. Asina e ta. Amen? So, altarnan ta duna, of bo tempunan ku Dios den orashon, ta duna bo orashonnan peso. Den e nòmber di Hesus. Alright? Santiago 5:16. Laga e drenta, laga e drenta. E nieto aki. Laga e drenta! Sorry p'esei. E ta bisa, Ey mama, bin mami, bin. Esaki ta un intermezzo, para un rato asina. Ke pasa mami? Bin. Ah, si ta opa. Aha, wak. Bo ta bisa bonochi? Bisa bonochi. Bisa bonochi, wak. Bonochi, bisa cheese. Aha, mama. Aha, mester duna nan tempu. Mm. Dushi ta pa chu opa. Wak aki. Na pijama kla pa bai drumi. Abo ta todo bo? Aha, bo tin bai saka mama. Mm. Aha, o sake be jake bo. Pinta, pinta. Pinta, mo bo pinta bo. Ay, mi Dios, ma kue awa. En ke bai? Ah? Abo ta den live di opa? Gloria na Señor. Un rato asina, hermana. Mi tin ku atende e nieta aki. Epa! Duchi! Abo ta duchi pa opa. Amen? Nan ta bisa bo bonochi. Ah, nan ta bisa bonochi, Isabella. Bisa bonochi. Ah? Ta kumpa di su opa. Anyway, bin. Bin tuma. Bai oma. Check it oma. Ok. Oma bin buske. Alright, nos ta sigui ruman. Sorry p'esei, pero ya, nos tin ku traha tempu pa nan. Den nòmber di Hesus. So, den um, Santiago 5:16, um, nos ta wak algu hopi poderoso einanan, pero e ta mará na buska e rostro di Señor òf lanta altarnan. Mi ta papia di pone blòki, pone sensia ni nada dje kos. Mi ta ripití esei pa bo sa no mal komprondé e idea di altar. Bia mas, altar ta kaminda bo ta buska e rostro di Dios. Bo ta pone tempu di orashon, met andere woorden. Oké? Matutino na iglesia, Hour of Power, djarason. Esei ta tempunan korporal ku nos ta buska e rostro di Dios. Pero na bo kas tambe, den bo hogar vooral, bo, bo, e ta importante pa abo tin tempu ku Señor den orashon, huntu ku bo esposa òf esposo i famia, den e nòmber di Hesus. Alright? Anto esei ta duna bo orashonnan peso. Anto eri nos ta wak. Akinanan for di e Palabra di Dios algu poderoso. Na e último parti e ta bisa, Orashon di un hende ku ta biba di akuerdo ku boluntat di Dios tin un resultado tremendo. Ku otro palabra, e orashon di e husto, yes, ta poderoso, pero e ta un persona ku ta biba di akuerdo ku e boluntat di Dios. Ya, dus e ta un estilo di bida. Ora bo tin esaki komo estilo di bida, anteori nos por papia di orashonnan di peso. Amen? Hopi importante. Dios no ke pa bo ta un kampana ku ta bati den bashí. Dios kier pa bo tin un bida di orashon kuné Kaminda einanan, meskos ku nos a wak awei, Dios por a papia den bida di Jakòb i bis'é, Hasi esaki, hasi esaya. E por dirigí bo. E, e por, e ta un espasio di entrego. E ta un espasio kaminda bo ta bai djakuerdo kuné pa esei en, en akumulá i yega na un bida bibando djakuerdo kuné. Den e nòmber di Hesus. Amen. So, si bo ke pa bo orashonnan haña peso, Dale amor pa mi. Sea bo ta mand'é amor òf bo ta tap e amor den e nòmber di Hesus. Tata, awe nochi nos ta pidi bo pa bo fortalesé nos bida di orashon, nos manera, mi Señor, di trata ku bo. Yuda nos, mi Señor, pa nos lanta altarnan, mi Señor Dios, den su konteksto korekto, den Kristu Hesus, mi Señor. Laga nos buska bo rostro, mi Señor Dios, i laga nos orashonnan Tin resultado tremendo of ku otro palabra peso den e nomber di Hesus of mihó bisa orashonnan poderoso den e nomber di Hesus Tata yuda nos awe nochi mi Señor yuda nos awe nochi skucha nos orashonnan mi Señor Dios kontesta nos orashonnan mi Señor Den e nomber di Hesus. Oracionnan, Señor Dios, cu tardansa, mi Señor Dios, Tata, nos sa cu tin resistencia den e area celestial, nos ta ora y reprende, mi Señor, tur resistencia, tur retraso, mi Señor, y declara cu e oracionnan ey lo worde contesta den e nomber di Hesus. Den e nomber di Hesus. Asina mes, ruman Jorge. Amor. Amen. Rumannan. Djadumingu awor nos a kuminsá kaba bin ku bo papel kla pa bo hink'el den e prayer box. Nos ta bai saka e orashonnan di aña pasá i nos ta bai hinka orashonnan pa binti 26. Yes, tur meinta, tur matutino nan ta ora ariba e prayer box einanan. So, no pèrdè oportunidat akinan. Tin masha hopi testimonio den e último 17 añanan kon Dios a bin ta obra den e prayer box einan pasobra Tur hende ta ora riba dje, dus e ta un kos tremendo, amen. Dus pone tur bo bo petishonnan i denan, amen, trese nan i nos lo ungiele huntu djadumingu i nos lo keda ora riba dje ful aña, right? Den nòmber di Hesus. Nos ta sigui. Altarnan ta marka teritorio, ya, ku otro palabra, un altar ta kaminda bo ta bisa, Señor, bo ta wèlkòm akinanan. Sí, ora bo ta dediká algu na Dios, e ta protegé i e ta preserv'é. Den e nòmber di Hesus. Ban wak Génesis 26, 25. Génesis 26, 25. Den nòmber di Hesus. Yes. Right. Na e lugá ei, Isaac a traha un altar i a invoká e nòmber di Señor. El a lanta su tèntnan einan i a laga su sirbidónan koba un pos. Alright? Dus, e idea akinan ta pa nos dediká e kosnan na Señor. I nanan bo ta para ketu i bo ta bisa, Señor, e kas aki, e outo aki, e lugá di trabou aki, ya, bo ta bon biní den e spasio aki. E kantor akinan, e ta di Señor. I kaminda Señor ta wèlkòm, loke bo dediká na Señor, i tin rumannan kumpra outo nobo, nan ta dediká e outo, nan pidi mi hasi orashon over di e outo, tur esei ta importante. Kiko Dios ta hasi? E ta protegé i e ta preserv'é. Amen. No kumpra outo nobo hinka saka, anto no tin orashon over di esei. Laga e ungí dje kas, ora over di dje i present'é na Señor. Amen. Dedik'é na Señor. Abo tambe na kas, e teritorio kaminda abo tin dominio. Dediká e kosnan, dediká bo kambernan, dediká e porta dje kas, dediká bo outo, dediká e tereno, dediká tur kos. Anto eri Dios lo sabi di protegé i Dios lo sabi di preserv'é. Anto eri bo ta tai pa mi esaki ta di Dios. This is God's. Ya? Kaminda bo ta dediká espasio na dje, dediká kosnan na dje, bo ta bisa esaki ta di Dios den e nòmber di Hesus. Amen. Nos yunan tambe, nos esposa, esposonan tambe, den e nòmber di Hesus. Ungi nan i bisa, Señor, bo ta wèlkòm aki. Aleluya. Señor Dios, awenochi nos ta dediká nos bida i nos espasio ku nos ta habitá na bo, mi Señor. Tur kos, mihó bisá, ta di bo, mi Señor, inkluyendo nos, den e nòmber di Jesucristo. Danki, Tata. Abo tuma kontrol, mi Señor. Tuma kontrol, mi Dios, Tata. Protegé i preservá, Señor. Loke Bo a duna nos, nos ta nabe bèk, Señor. Loke Bo a permití bin den nos bida, mi Señor, nos ta dedik'é bèk na Bo, mi Señor, pa Bo protekshon i preservashon, den e nòmber di Jesucristo. Danki, mi Señor. Danki, Tata. Nos ta wak aki na un slide kaminda ora nos neglishá altarnan. Neglishá tempu ku Dios, ok? Ora altarnan ta wòrdu neglishá, kiko ta pasa? Ku bo focus ta dual, bo ta bai. Ya Dios no ta dje importante mas. Bo fe ta kuminsá debilitá, anto e konfushon ta oumentá. Bo no ta wak bon mas. Yes, karta di Pedro ta menshoná esei. Si bo tin e kosnan aki, e kualidatnan aki i bo ta kresiendo den nan, right? E ora lo bo tin bista spiritual, lo bo no ta siegu i lo bo no desviá, lo bo no ni lubidá kiko Dios a hasi pa bo. Hopi importante. Ora nos ta hala for di e kamindanan, ta esei m'a papia di dje, ku ora nos ta upgrade nos identidat, ta pasobra nos ta hala bèk. Ya, i si i pa si si tin un hala bèk, ta pasobra nos a hala afó. Oke? Dus, hala afó ta pasa metikulosamente, poko poko, ya, i stratégikamente dor dje enemigu. Ya, enemigu no ta stòp di purba gana nos komo teritorio. Oke? E ke pa nos hala for di kamindanan di Dios i pa e bati nos ku su mentiranan i kosnan asina. Huesnan dos dies. Aha. Huesnan dos dies. Tur hende ta akinan si? Den nomber di Hesus. Huesnan dos dies. Ban wak ki ta bisa. Despues ku tur e israelitanan di e tempu di Josué a muri bai serka nan antepasadonan, a bini un generashon nobo. Di nan mes eksperensia, e generashon aki no tabata konosé Señor ni e obranan ku el a hasi pa Israel. Sa wak e kos sinanan? Dikon esaki ta bini? Negligensia. Nan no a mantené e altar bibu. Ku otro palabra, e disiplina di orashon di e generashon promé di un manera òf otro no a wòrdu pasá pa e di dos i òf e di dos no tabata interesá i a rebeldiá. Pero algo a pasa, ok? Dus, den nomber di Hesus, si bo bo ta sinti ku bo a hala for di e kaminda di Dios, type return, bin bek. Si bo a desvia, si bo a hala i bo ke hala bek, skibi return, hala bek, den e nomber di Hesus. Tata, nos ta pidi bo pa bo restorá den nos hamber i set na bo. Mas hamber i sed na bo den e nomber di Hesus. Nos no ta e generashon ku ta bai lubidá bo, i nos siguiente generashonnan tampoko. Nos lo traha duru den orashon, den ehèmpel i tambe den perkurá, den instruí, spièrta e siguiente generashon pa nan kana den bo kamindanan den e nomber di Hesus. Pero e ta kuminsá ku nos promé, den e nomber di Hesus. P'esei nos ta bin bèk. Nos ta bin bek, nos ta return den e nomber di Jesus, Tata. Danki, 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 Spiritu Santu di Dios, pa yuda nos den esaki, den e nomber di Jesus, den e nomber di Jesus. Ayuno awor, pasobra nos ta den ayuno awor aki nanan, ayuno ta reconstrui altarnan, right? So, kiko ayuno ta hasi? E distraccionnan E ta baha na intensidat. E hamber ta wòrdu restorá, e hamber spiritual mas bien, ok? E altarnan kibrá ta wòrdu rekonstruí, i si e ta den ruina, e ta lanta bèk. Asina e ta, pasobra e poder di Dios ta poder resurektivo tambe. Pablo a bisa, Mi ke konosé e poder resurektivo di Dios, pero mi ke tambe konosé òf identifiká mi mes kuné den su morto. Mi ke konosé. Amen. So, nos ta, e unshon di Dios ta parti di dje ta ku e ta resusitá, e ta reskatá kosnan ku a kibra, daña, den e nòmber di Hesus. Dus e ayuno aki tin komo promesa pa hala nos bèk. Ya? I hala nos bèk na e kosnan ku ta importante den e nòmber di Hesus. Isaías 58, versíkulo 9, Ban busk'é un ratu. Kòrda tur kos for e kabes. Isaías 58, versíkulo 9. Gloria na Señor. Aha, juist. Ta tin. Sí, esei ta. Alright, so wak e ta bisa kinanan. Bou di ayuno, si bo yama nele, L'e respondé, Ora bo grita ouxilio, kiko e ta bisa bo? Ata mi aki. Pa wak e promesa ei? Dus e ta hopi hopi importante pa nos probechá e ayuno aki pa rekonstruí altarnan, pa restorá altarnan, pa e hasi esaki den e nòmber di Hesus. Alright? So tap amor pa mi rumannan si ayuno ta rekonstruyendo bo altar den e nomber di Hesus. Tap e amor pa mi den e nomber di Hesus. Spiritu Santu di Dios awenochi nos ta pidi bo move y di move di tal forma kaminda bo ta yuda nos rekonstrui nos altarnan ku bo. Den e nomber di Hesus. Den e nomber di Jesucristo. Danki Señor. Abo tuma control. Bendiciona esnan cu ta mirando y tendiendo e programa aki. Y mi ta pidi bo pa bo uncion yama nan bek, pa bo uncion restora nan bek den bo presencia den e nomber di Jesus. Pa asina y ora nan yama, bo responde. Pa n'e momento cu nan yama of pidi pa auxilio, mi Señor Dios, abo lo responde, Ata mi aki. Kla pa yuda nan den e nomber di Jesucristo. Danki Señor. Danki Tata. Aleluya. Dios ta bon. Ban wak e altarnan den nos hogar. By the way, djadumingu awor, yes, nos ta bai wak un ratu e asuntu di nos hogarnan. Alright? Nos ta bai tin esaki komo, ay, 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 teki. Nos ta bai papia di esaki, ku tuma teritorio ta kuminsá den nos hogarnan i ku òrdu ta bin promé ku ekspanshon. Yes, nos ta bai papia seriamente di matrimonio i famia, dus no pèrdè, esei ta djadumingu awor. So, altarnan no mester ta, laga nos bisa, altar di bochincha. Tin hende ta kere ku ora nan grita, Dios ta bai skucha nan mihó, òf ta nan ta hasi manera Dios ta surdu. Of nan ta kere ku outoridat ta bini dor di grita duru i pone nan kara rabiá. No, ruman. Ora bo ta konsistente den búskeda di Señor, bo no mester ni grita. Tin bia bo no mester di bai na ora. So ya Dios ta obrando kaba. Bo komprendé? So, un hogar den e kaso aki ku a komprendé idea di altar ta un hogar ku ta den orashon I ora e hogar, e hogar ei ta bira un hogar protegí. Yes, asina e ta. Ban wak Josué 24 dje sinku. Josué 24 dje sinku. Gloria na Señor. Josué 24 dje sinku. Gloria na Señor. Yes. Wak Josué kinan. Wak e ta deklará. Si boso no ke sirbi Señor, skohe esun ku boso ke sirbi. Òf e diosnan ku boso antepasadonan a sirbi na e otro banda di riu Efrat, òf e diosnan di e amoritanan den e pais aki. Pero wak e deklarashon ke ta hasi aki. Anto el a hasiel den nòmber di su hogar kompleto. Pa loke ta trata ami i mi hogar, pa loke ta trata ami i mi famia, nos lo sirbi Señor. Osea, aki bo ta mira un hòmber ku ta. fuerte. Un hòmber ku no ta hasi wega, el general Josué, ya. Dus type pa mi home altar, altar di mi famia, altar di mi hogar, si bo kier orashon den bo hogar, den e nòmber di Hesus. Ban ta dinámiko, type, yes, bisa home altar. Yes. Nos ta tin un tempu, tur djaluna nos ta sa saka un guia pa altar familiar. Ok, bo por type altar familiar tambe. Home altar. Si bo ke pa bo hogar ta kubrí bou di e orashon den e nòmber di Hesus. Anto einan nos tabata enkurashá e hòmbernan pa nan guia nan famia den e tempu di altar familiar aki. Mi ta kere ta bon pa nos kuminsá ku esaki bèk. Ok, den e nòmber di Hesus. Aleluya. Señor establesé orashon den nos hogarnan. Establesé, Señor Dios, interseshon den nos hogarnan. Den e nòmber di Jesucristo. Pa loke ta ami i mi famia, nos lo sirbi Señor. Asina Josué a deklará. Señor, nos ta tuma nos lugar, nos posishon, nos outoridat manera Josué, i nos ta deklará ku pa loke ta trata ami i mi hogar, nos lo sirbi Señor. Haleluya! Danki, Señor. Establesé e palabranan aki, laga nan bira realidat den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor Dios. Kiko ta pasa ora nos lanta altarnan? Ora e altarnan ki wòrdu lantá, kiko ta pasa? E presensia di Dios ta oumentá. Klaridat ta bini bèk. Pas ta bai bira un konstante den bo bida. Ya. I direkshon e ta bai bira mas i mas kla. Bo no ta bai tin e problema di ku bo no sa ki pa hasi. Pasobra dor ku bo ta un persona awor ku a tuma e disiplina di orashon aki na serio, Dios por guia bo fásilmente. Amen. Den e nòmber di Hesus. Isaías 30, djes, 21, sorry. Isaías 30, 21. Laga nos wak un rato asina. Isaías 30, 21. Whew. E, e. Yes. Isaías 20, 31. Sea boso kita na man drechi of robes, tras di boso lomba semper lo tin un stem ku ta bisa, T'esaki ta e kaminda, siguié. Dus esei ta Señor. Dus e vos di Señor, bo ta bai skuch'ele. E vos di Señor ta bai bira mas kla. Yes? Pone den e komentario, type, I hear God clearly. Mi ta skucha Señor ku klaridat. Mi ta skucha Dios kla kla. Type pa mi den e nòmber di Hesus. Dus ora altarnan wòrdu establesé den e hogarnan, e presensia di Dios ta oumentá, su manifestashon ta oumentá. Dios ta ei ku nos semper, pero ora nos provoká pa Dios manifestá den nos hogarnan atraves di orashon, e manifestashon ei ta krese. Right? Nos ta haña klaridat, vishon ta ta drecha, vishon spiritual ta drecha. Pas lo lo reina den bo kurason, pero e lo reina den bo mente tambe, i direkshon lo bira kla. Yas, sea bo kita na man drechi òf robes, segun e palabra, tras di boso lomba semper lo tin un stèm, i esei ta e stèm di Señor, e vos di Señor ku ta bisa, T'esaki ta e kaminda, siguié. Den e nòmber di Hesus, Señor, guia mi, guia nos den kada paso. Sea nos kita na man drechi òf robes, Señor, laga bo vos semper papia na nos bon kla. Pa asina kinan, Señor Dios, nos tin klaridat den kiko pa hasi. Pa asina kinan nos por tin bo pas i no ansiedat. Den e nòmber di Hesus. Pa asina ki e direkshon ku nos tin ku bai, Señor Dios, ta kla pasobra bo ta papia ku nos. Den e nòmber di Jesucristo, Señor. Danki, danki, danki. Danki, Señor. Gloria na bo santu nòmber. I nos ta sigui. Nos ta yegando na final akinan. I akinanan e ta un orashon. So ripití e orashon aki huntu ku mi. Señor, lo mi rekonstruí mi altar. Mi lo bai bèk na bo presensia. Mi kurason ta alineá, mi kurason ta djakuerdo ku bo. Mi orashonnan, ora nan bai ariba, nan ta bai ku outoridat. Señor Dios, den e nòmber di Hesus, mi hogar ta pertenesé na bo. Ful mi hogar, Señor, mi ta pidi bo protegé, mi ta pidi bo preserv'é. Den e nòmber di Hesus, tuma bo zeta di unshon, ungi bo hogar i dedik'é na Dios. Den e nòmber di Hesus. E ta un forma di altar i Dios lo protegé i Dios lo preserv'é den e nòmber di Hesus. Señor, loke mi konstruí pa bo, loke mi edifiká pa bo, bo lo protegé i bo lo defendé den e nòmber di Hesukristo. Aleluya, aleluya. Nos tur ta bisa den e nòmber di Hesus i mi ruman, si bo hasi e orashon aki, type amen. Type amen, sot amen ke amen, may it be so, lag'é ta asina den e nòmber di Hesus. Type amen den e nòmber di Hesus. Gloria na bo santu nòmber. Danki Señor. Danki Tata. Haleluya. Danki Señor p'e tempu di orashon aki. Danki p'e tempu aki huntu mi Señor. Danki ku abo ta den kontrol. Danki ku bo ta Dios. Nos ta deklará amèn na tur kos ku nos a siña awenochi, tur kos ku nos a wòrdu refreská riba dje awenochi i tur kos ku nos a ora riba dje awenochi. Nos ta deklará amèn, amèn den e nòmber di Jesucristo. Danki, mi bon Dios. Danki, Tata. Nos ta na bo e alabansa, nos ta na bo e adorashon. Awenochi, mi Señor, sana. Awenochi, hasi liber. Awenochi, si tin kadenanan, laga nan kai. Si tin yugonan, laga nan kibra. Loke sea, Señor Dios, e enemigu a usa pa oprimí nos kuné, Señor, influensia ta keda anulá, influensia i ta keda, Señor, sin influensia, den e nòmber di Jesucristo, mi Señor. Abo tuma kontrol, mi Dios. Touch mi rumannan awenochi den un forma riku i poderoso, den e nòmber di Jesucristo. Danki pa bo presensia. Danki pa bo presensia. Danki pa tur e promesanan di ayuno ku nos a wak i nos a ora riba nan. Danki nan ku nan lo resultá segun nos bai, segun nos avansá, den e nòmber di Jesucristo. Danki, mi Señor. Danki, Tata. Alabá, alabá sea bo nòmber santu. Danki, Señor, pa bo presensia. Kubri e anochi ki boi bo sanger. Kubri e momento ki nan boi bo sanger. Den e nòmber di Jesucristo, Tata. Den e nòmber di Jesucristo. Danki, Señor. Haleluya. Haleluya. Danki, Señor. Danki, Señor. Bueno, rumannan, nos a yega na un lugar manera semper di final i nos ta kontentu ku nos por hasi tur esaki. Djadumingu meinta no lubidá, nos tin un tema poderoso, Tumando Teritorio, ta kuminsá den nos hogar. Òrdu ta bin promé ku ekspanshon. Den e nòmber di Hesus. I anochi nos ta bai tin profeta Abraham Laisina. Den e nòmber di Hesus. Amen. No pèrdè esaki. No pèrdè yun, ni meinta, ni anochi. Anochi e lo bai adorá Señor huntu ku nos worship team i tambe manera semper e tin palabra i e hòmber ki ta move den lo profétiko. Dus, bin ku un kurason abrí, bin prepará. Bin ku hamber i set pa mas den e nòmber di Hesus. Ban probechá e tempu di ayuno aki a lo máksimo den e nòmber poderoso i presioso di Hesucristo. Aleluya! Aleluya rumannan! Danki na Señor. I nos ta bai djaluna nos ta ei bèk riba ruta 21 i nos ta bai ta na stashon djesinku, no djeseis, esei ta fout. Stashon djesinku nos ta bai ta. Anto einan nos ta bai papia di fe en bes di miedu. Alright? Den e nòmber di Hesus. Gloria na Señor. Haleluya. Anyway, rumannan, nos a keda kla ku e anochi aki. Mi ta spera ku e tabata di bendishon pa boso. Mi ke saludá boso. Mi ke saludá ruman Yalken, ruman Maria Dominguez. Aleluya. Ruman Henry, ruman Jorge, ruman Eric Davelaar. Ruman Ledis, por ta ruman Francis tin nan tambe, bendishon, ruman Maureen, ruman Charlotte, yes, God bless all of you, ruman Jackie, ruman Magali, ruman Diana, kon a bai awe ruman Diana, gloria na Dios, kon a bai ke muchanan awe, sorry ku mi no por a bai, I had you guys in mind though, ruman Marushka, danki pa e kashunan nan ta hopi dushi. Yes, den likido, den nomber di Jesus. Danki. Anyway, rumannan, Dios bendiciona boso tur ricamente. Nos ta bay cera. E nochi tabata tremendo trobe. Y dialuna nos ta sigui trot den bom den awa. Aha, ruman Nadine. Ok, sorry cu bo t'ey. Aha. Gloria na Dios. Saluda Neander pa nos, ok? Gloria na Señor. Aleluya. Bis'e cu nos mester French fries despues di ayuno. French fries. Aleluya. Danki, rumannan. Bendicion. Bon nochi, bon nochi. Nos ta topa ora, alright? Bye. Blessings. Saludos. Ayo, ayo.